No ene nthĩ elĩ mavika kĩkalonĩ kĩla kĩtĩtwe nĩ mũvĩa wa malelũ na ũkui mũsyĩnĩ wa Masakũ kwosa mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa mũvango wa mũvĩa ũsu wa kwongela road maintenance levy kuma silingi 18 nginya silingi 25 kwa lita wa petrol na diesel. O na ũu wĩ o vo, maovisa aa ma mũvĩa ũũ wa malelũ meweta kana metũmĩa mawoni aa ala moosa kwĩ andũ aa elĩ kũtwaĩsya mawalany'o moo. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Kuma mwendonĩ wa saa 3 masaanĩ ma kĩoko, no andũ elĩ ala meyumĩlya kĩkalonĩ kĩĩ kya kwosa mawoni ĩũlũ wa mũvango wa mũvĩa wa waki wa malelũ, vana namo maovisa mũvĩanĩ asu ala meũvikĩte kũtongoesya ĩseso yĩĩ matinda mavalĩte simũ mate na ũndũ wa kwĩka. Sasa nimeshangaa na hii ni, si mnaona vile kumepangwa mzuri, hata mpige hizo picha waone. Sasa walikuwa wamepangia nani? Ni majini wamepangiwa wakuje wajae, eh? Ama ni mambuzi wamepangiwa waje wakae kwa hiyo pakiti, eh? Kama ni chai imepikwa, chai imepikwa ikae pale, itolewe ende ikauzwe. Ene nthĩ aa nĩmaelesya kana o na kũtw'ĩka mevikĩte masaanĩ ma kĩoko, maovisa aa ma mũvĩa wa malelũ silikalĩnĩ ya katĩ maineekonia o na vanini namo maiseng'a nĩkĩ o na matanaathĩw'a ta kũndũ kũla kũngĩ. Department mingi zimepicha kwa sababu zimetandika nini, zimetandika pesa ya public. Si wanakunywa chai na sisi tumekaa hapa, hata hawaulizi sisi. Tukienda kwa public participation zile tunakunywa chai na wao, tunapata hata pesa ya kukuja. Sasa hata hii madam saa hii si alikuwa anaambia mimi si uite watu. Hebu niambie, alikuwa saa hii si nilikuwa na yeye pale. Anaambia, nikamwambia, ukiuliza watu wa media, kama mkisema tuite watu, ningeita watu mseme hapa iko mkutano. Tumepata viti hazina watu, nilikuwa tu mimi na mzee mmoja hapa, na vile tumekaa hapa, hawa ma officials wa KeRRA wamekuja saa 5:30. Kuja wakakuja wakaeleza vitu, ukapata that is not the way the public participation should be done. You are supposed to register first, alafu uambiwe after kuregister, they sit in their seats, wanakuwa na presentation with their presenters, waambie kile kitu kimewaleta hapa. Alafu after hapo ndio watu wakisha assemble, kila mtu atoe, wao wa present kwanza, watueleze hizo vitu zote, how they came about it, imekuja kufika hapo namna gani. Ndio na sisi sasa, after they have given us everything, guidance na zile materials zingine za kutueleza kile kimetuleta hapa, ndio tuanze kutoa maoni yetu kama public. Ũu wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmesa kwĩnũka me na ũthatu mũnene, o namo aandĩki ma maũvoo ala mevikĩte kũkũsĩĩa ĩseso yĩu ya kwosany'a mawoni mayĩnũka mate na maũsũngĩo ma nĩkĩ ene nthĩ maema kwĩyumĩlya kĩkalonĩ kĩĩ kya kwosa mawoni. So, my comments are, there has no, hakuna public participation tumefanya. Tunakuja kupembelezwa tuandike majina, tuko watu wawili. They didn't advertise it. Watu wa transport wanafaa kuwa hapa, matatu sector, watu wa bodaboda, watu wa transport ya trucks. Me, I'm one of them. I will represent the trucks. Lakini I'm so disappointed. Hakuna public participation imefanyika. And the officials are sitting in their seats and they are doing nothing. So, my comments are, hakuna public participation imefanyika hapa Machakos. Lakini nimeshangaa mkubwa anakuja anasema, "Mnafanya nini?" Tukamuuliza, "Na mbona meza ziko hapa na kitu imetangazwa ya KeRRA ya serikali?" Akasema, hata ni kama alisema, "Hii sio serikali, sijui inafanya nini." Kitu ya kushangaza. Wale walikuwa hapa hata wamesikia hiyo. Iko watu wamesikia vile anaongea. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ, Youth Center, mũsyĩnĩ wa Masakũ.